Сийлахь долчу Къуръан чохь боху Дала: «وما من دابة في الأرض», хӀокху лаьтта букъа тӀехь цхьа а са долу хӀумаш ма яц, «إلا على الله رزقها», АллахӀ Дала царна рицкъ латтош бен, АллахӀ Дала царна рицкъ дӀакхачош бен цхьа а са долу хӀума ма яц. «ويعلم مستقرها ومستودعها». АллахӀ Далла хаа ма хаьа, шадерг хууш ма ву, дуьнен чу валаза волчун, вер волчун а рицкъаш хууш ма ву сийлахь волуш волу АллахӀ. И шадерриге Лавхьул-Махьфуз чу дӀаяздина ма ду, и шадерриге боху. Оцу аято боху вайга, вайна динан рицкъан вай сагатдан ца эшар. АллахӀ Дала Шена тӀелаьцна ма ду, массарна а АллахӀ Дала Ша мел кхоьллина долуш долу халкъана Ша рицкъ латтош ву Ша ву ма боху. И хьуна яздина долуш долу хьо дуьнен чу валале дуьйна дӀа, хьуна хир долуш долу рицкъ, дӀаяздина долуш долу рицкъ, хьуна дӀакхачийна бен хьо дуьнен чуьра хьан дӀакхалхор волуш ца хилар, АллахӀ Дала Шен ин чӀагӀо ма ю Къуръан чохь, и рицкъ Ша дӀакхачор долуш ма ву боху сийлахь волуш АллахӀ. Дала вайна яздина долуш долу рицкъанаш ма ду, вай цхьа болх бича, цхьа къахьегча бен кхочуш дац и цхьадолу рицкъанаш вайна, дукха хьолахь эр ду-кх вай цунах. Вай цхьа болх бан беза, цхьа хӀума дан дезаш хуьлу вай, и цхьа рицкъ хьакхача, цхьа бахьанаш лело дезаш хуьлу вай. АллахӀ Дала вайна иштта цхьацца бахьанаш а дехкина, и бахьанаш вай лелича, и рицкъ хьакхочуш долу некъаш бина вайна оцу рицкъан тӀекхача. Вай кӀезиг хилар, белхаш вайна ца хиларна, цхьацца белхахула дӀасаоьху вай нах, и рицкъ даккха оьху иштта. Хьо цӀахь шен дан хӀума дацарна оьхур бу иштта. Амма оцу ша дӀавоьдучу, оцу рицкъ даккха ша воьдучу хенахь, цхьаболчара оцу ша дан дезаш долу цигахь ша ламаз дарца, марха кхабарца, ша дан дезаш долу Дала шена тӀедиллина долуш долу Ӏибадаташкахь цуьнгахь ледарло шен хир юй хуушехь, оцу рицкъ даккха вахар. Ламаз далур доций хаьа цунна цигахь, амма тӀаккха а воьдий, и санна болх суна кхин нислур бац, цигахь ахча чӀогӀа шортло, делахь ламаз дан аьтто бац цигахь. И бахьанаш долуш. Я АллахӀ Дала хьуна тӀедиллина долуш долу и ламаз дар уггар коьрта Ӏалашо, АллахӀ Дала къематдийнахь уггар хьалхахӀоттар долуш долу и ламаз Ӏаддитина, эхартахь Дала хьоьга къематдийнахь уггар хьалхахӀоттар долуш долу и ламаз дӀа а теттина, хьо динан рицкъ даккха хьо вахар. И саннарг долуш долу, иштта болх бан воьдуш волу, иштта доккхуш долу рицкъан, и санна долуш долчунна вайн боккхуш болу бехк бу вайн. Вайн пайхамар ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كانت الدنيا همه», нагахь санна стагана коьрта Ӏалашо ша дуьнен чохь вахар, дуьне даккха бан коьрта Ӏалашо цунна хиллехь. Ша яккхий гӀаланаш йи езаш ву ша, цӀенош дан дезаш ву ша, доьзал кхио беза шен, нах санна ваха веза со, со цхьана ахча ца даьккха ца волу со бохуш, эцу дуьненахь хӀуманна, оцу дуьнен чохь ша шадерг шен дӀанисделчхьана, эхартан ойла йоцуш нагахь санна иштта и дуьнен рицкъ лохуш и ша валахь боху. «فرق الله عليه أمره». АллахӀ Дала и дуьнен рицкъ лахара некъаш дукха шортта ду хьуна цунна. Массо а маьхьа уьдуш-уьдуш лехьо дезар ду хьуна цунна. ДӀога воьдуш доккхуш, хӀокху воьдуш доккхуш, дӀасаидарш дукха хир ду хьуна цунна боху. Некъаш дукха дийр ду хьуна цунна. «وجعل فقره بين عينيه». АллахӀ Дала, вайн пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу стагана иштта дуьненан Ӏалашо, коьрта Ӏалашо йолуш волу стагана бӀаьргаш юккъехь цунна къоьлла йийр ю хьуна цунна Дала боху. И бохург хӀун маьӀна ду аьлча, и дуьненан рицкъ шена хьаэцна, буьззина цунна ахча хьаделча, и шен карара дӀа а даьлла, юха къе висина кхоьруш хир ма ву иза. Шен кара деана долуш долу ахча кӀезиг хеташ хир ма ву иза. Миллионашкахь шен кара ахча дара, тӀаккха а и цунах кхачо ца хуьлуш, цунах тоам ца хуьлуш хир ма ву хьуна иза боху. Къоьлла хир ма ю хьуна цунна, даг чохь къоьлла хир ма ю хьуна цунна, дуьнен чохь цуьнгахь карахь рицкъ долуш валахь. Делахь боху цунна: «ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب الله له». Амма цунна кара догӀуш долу рицкъ, и мел чӀогӀа дӀасауьдуш, и мел чӀогӀа шорта цунна рицкъ догӀуш и валахь боху, АллахӀа шена яздина долуш долу рицкъ бен цунна кара кхочур ма дац цунна. Цунна догӀур дерг, АллахӀ Дала ша дуьнен чу кхуллучу дуьйна цунна кхача дезаш долу рицкъал сов даьккхина рицкъ кхочур ма дац цунна, боху цо сийлахь вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «ومن كانت الآخرة نيته», амма нагахь санна цунна коьрта Ӏалашо, эхартахь Дала соьга хоттур долчун бохуш долу, доккхуш долу соьман хуьлийла иза, ша еш йолуш йолу Ӏамалшна хуьлийла иза, къематдийнахь АллахӀ Дала соьга хоттур ду кхара бохуш долчу хӀуманах Делах кхерар, оцу эхартан ойла еш валахь, цунна Ӏамал еш валахь, «جمع الله أمره» боху. АллахӀ Дала и дӀасаидар долуш долу, дӀо шорта долуш долу и некъаш, АллахӀа цунна юхадалор ма ду. Гена дӀасаваха ца везаш, и шадолу дуьненан рицкъ хьалха дар, оцу цхьана меттехь хьалха дан аьтто бийр ма бу. И некъаш гатдийр, жимдийр ма ду цо цунна боху. АллахӀ Дала цунна даг чу бахам буьллур ма бу боху цунна. Даг чохь вехаш хир ма ву иза. Даг чохь шен кӀезиг шен кара деана долуш долчу хӀуманах шена тоам беш, «АлхьамдулиллахӀ, Дала суна оьшуш долу рицкъ делла-кх суна», бохуш, и шен карахь долчун хастам беш хир ву иза. Дала цунна дуьненан рицкъа тоттур ма ду тӀе боху. И хьалхара суна ца деза бохуш цо дӀатоьттуш лаьтташехь, АллахӀа цунна яздина долуш долу рицкъ тӀе а уьдур ма ду цунна. Массо а кепара некъаш тӀехь хьан тӀекхоьхьуьйтур ма ду цунна АллахӀ Дала цунна боху, нагахь санна эхартан ойла еш хилла волу стаг и валахь. Ва пайхамар волу заман чохь, пайхамар сахьабаш, Абу Муса ал-АшӀари цуьнан накъостий хӀижрат дина, ва пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединат хьабаьхкина хилла уьш. Цхьана дийнахь шайн динан рицкъах кхачийна яа хӀума дӀа а яьллина, мацбелла, гатбеллачу хенахь шайн юкъара цхьаъ вохуьйтура цара боху. Вало, вохьа, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, алахь, вайгахь мацаллин гатто хӀоттийна дара-кх вай, вайн дан накъосталла хир дацара те аьлла, дехахь, вистхилахь оцунга аьлла, вохуьйтура боху цара шайн юкъара цхьаъ. Ша вахана оцу Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу маьждиг чу волучу хенахь, маьждиг чохь аят оьшуш хезара цунна боху: «وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها». Дан ма дац Дала кхоьллина долуш долу цхьа а са долу хӀума, АллахӀ Дала шен рицкъ дӀа ца кхачош дуьтур долуш ма дац аьлла. И аят шена хезчахь ойла йира цо боху. АллахӀ Дала хьекъал доцучу хӀуманашна, царна тӀехь рицкъ дӀакхачош и АллахӀ хилчахь, шаьш мухӀлена а, шайн мухӀлена а кхачор ма дара и Делан Элчан асхьабаш долу, цунна гӀо бусалба дин дуьхьа арадевлла долу, АллахӀ Дала шайна хьокъехь мухӀле а кхачор дара аьлла, Делан Элчане вист ца хуьлуш юха вахара ша боху. Юха вахана шен болуш болу шен накъосташка элира цо, шуна Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна орца хир долуш ду шуна аьлла цо. И аьллачахь, хӀокхарна мотт делира боху цунна. Бухахь болчарна мотт делира, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, и вист а хилла, Делан Элчано ша шун гӀуллакхе хьожур ву шуна аьлла, дош делла хьаваийтина санна хийтира цо аьлла долуш долу дешнаш царна. Цул тӀаьхьа шаьш иштта хьоьжуш Ӏаш, цхьа ши стаг веара хьуна боху, шун дуьззина чохь жижиг долуш, чохь шорта кхаллар долуш, барзахь и шун дахь ши стаг веара шун дахь шайна. Шаьш охьахевшина яа хӀума еана, дуззалц шаьш яа хӀума йиъчахь, тӀаккха элира шаьш вовше: «ХӀара шун, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна даийтина долу, вай дуззалц кху тӀера йиъна дойла вай, хӀара буха дисина долуш долу, кху тӀехь долуш долу даар, Делан Элчанна юхадахьа дезара вай хӀара. Вай санна цхьана кхечу хьаштана хуьлийла я шена хуьлийла цунна даар, и хӀара рицкъ цунна дӀадахьа дезара вай», аьлла, ши стаг вохуьйтура цара боху юха Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара элира: «Я РасулаллахӀ, ахь хӀара тхуна даийтина долуш долу хӀара шун», элира цара. «ВаллахӀи, хӀара санна мерза а долуш, хӀара санна шорта а долуш рицкъ тхуна гина ма дацара», элира цара. Ва пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ша-м ца даийтина шуна и шун», элира цо. ТӀаккха оцарна баьхкина болуш болу оцара цецбевлла элира: «Я РасулаллахӀ, хӀара тхоьца веана волуш волу хӀара накъост ву ма ваийтинера оха, хьоьга тхайна орца доьхуш, тхайна юучунна тхайна гуттар гатделчахь, тхуна дан накъосталла хир дацара те аьлла ваийтинера оха шуна хӀара накъост», аьлчахь. Ва пайхамар хаьттира боху цунна: «Ахь шена хьо гина а ма вац, ахь шега хӀума аьлла а ма дац», аьлчахь, оцу стага элира боху: «Я РасулаллахӀ, ша вогӀуш оцу неӀаре кхаьччинахь, иштта и аят хезара шена, и аят хезчахь, массо а са долчу хӀуманна рицкъ дӀакхачош волу АллахӀ и хилчахь, тхуна мухӀлена а хир вара и аьлла, оццахь Далла тӀе болх биллина юхавирзира ша», элира цо. Ша хӀокху нахе шен накъосташка ала-м ца элира ша, ша динарг, элира цо. Ва пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «АллахӀ Дала шуна яздина долуш долу рицкъ хилла иза. АллахӀ Дала шуна и рицкъ дӀакхачийна долуш долу рицкъ ду хьуна шуна», элира ва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ومن أسباب زيادة والبركة الرزق. Вайна дуьненан рицкъ совдалар, и хьуна карадеана долуш долу рицкъах беркат хилар бахьанех хӀун бахьана ду те аьлла, кхин бахьана ду-кх إقامة الصلاة, ламаз дар. Ламаз деш волуш волу стагана АллахӀ Дала цунна тӀедогӀуш долу рицкъ совдоккхур ма ду, цунна хилла долуш долу рицкъах беркат дийр ма ду цунна боху. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь ма боху: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك». Дала Къуръан чохь боху: «Ахь амар делахь хьайн чохь болу доьзале ламаз дайталахь цаьрга, ламаз де алалахь». Аса шаьш деш долуш долу Ӏибадат, Ӏибадат Ӏад ца дуьтуш, собаре хилалаш. Боху Дала Къуръан чохь: «لا نسألك رزقا», оха хьоьга дуьненан рицкъ даккха ма ца боху хьоьга, боху Дала. Ша хьоьга хьайн доьзалш кхаба деза, хӀара дан деза бохуш дуьне ведде, хьоьга рицкъ даккха ма ца боху ша хьоьга, боху Дала. «نحن نرزقك», боху Дала. Оха лур ма ду хьуна и рицкъ. Оха хьуна лур ма ду хьуна рицкъ. Дала ма боху Къуръан чохь: «وما خلقنا الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац адам, жин шена Ӏибадат дархьама бен, ма боху Дала. Ша кхоьллина ма дац шу шена муьтӀахь дерг шу муьлхха хьажархьама бен. АллахӀ Дала ма боху вайга: аса деш долу вай Ӏибадат Ӏад дитий, дуьне, эхарт дицдайла леха ма леха, ма боху вайга Дала. Делахь и дуьненан рицкъ-м вайн Дала цхьацца бахьанашца леха ма боху вай. Цхьацца дехкина долу бахьанашца дуьненан рицкъ иштта да, карада дина яздина ма ду вай. Амма АллахӀ Дала ца боху вайга дуьненан рицкъ эхарт дицдайла леха вай. Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, буьйсанна дӀахӀуттий ламаз деш хиллера цо, Ӏуьйкъа ламаз хан герга кхоччу хенахь шен чохь болуш болу шен доьзал гӀиттош хиллера цо, боху Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна. ХьалагӀитта ламазан, хьалагӀитта ламазан олий гӀиттабора цо, царна хӀара аят дешора цара бах: «لا نسألك رزقا نحن نرزقك». Оха хьоьга рицкъ ца доьху, хьоьга рицкъ даккха ца боху, оха лур ду хьуна, хьуна рицкъ бохуш дерг алора цо цунна бах. Оцу берашка и олуш гӀиттабора цо. Рицкъ хьан дуьненан рицкъ совдалар, и цунах хьуна хазна долуш долу рицкъах беркат совдалар. Бахьанех бахьана ду хьуна تقوى الله, Делах кхоьруш хьо хилар. Хьан Делах кхерар совдалар, иза а ду хьуна, хьуна Дала хьан рицкъ хьуна совдоккхур дерг хьуна бах. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь ма бах: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Хьо нагахь санна Делах хьо кхоьруш волуш волу стагана, АллахӀ Дала цунна гатто хӀоттинехь, дуьненан цхьана баланах бала цхьа тӀебиънехь, АллахӀ Дала цу баланах хьалхавоккхур ма ву хьо. «ويرزقه من حيث لا يحتسب». АллахӀ Дала рицкъ алур ма ду хьуна. Хьуна дагахь доцучу кепара хьуна тӀе рицкъ доуьйтур ма ду хьуна сийлахь волу АллахӀ бах. И аят доссар бахьана хӀун дара хьуна аьлча, вай пайхамар волчу заман чохь, عليه الصلاة والسلام, вай пайхамар гӀазот дечу заман чохь, цунна царна гӀазоте вахана хьавеача, цара цу воьхна волуш волу цхьа кӀант лецнера бах мушрик наха. Ткъа цуьнан да, Ӏавф ибн Малик бохуш хилла иза. И шен гатвелла, оцу шен кӀантана сагатдина, ша хӀун дан деза ца хууш, Делан элча волчу вахара, عليه الصلاة والسلام: «يا رسول الله, вай царна гӀазоте веана вай шен кӀант, цара мушрик наха лаьцна ца боху иза, ша хӀун дан деза те?» аьлла гатвеллачохь, вай пайхамар элира цунна, عليه الصلاة والسلام: «Я Ӏавф, ахьа, хьайн хӀусамнене шимма амар до шуна ша: لا حول ولا قوة إلا بالله». Дукха бахийша, вац кхин цхьа а ницкъ болуш, цхьа АллахӀ воцург бохуш долу маьӀна ду иза. Дукха бахийша уьш, элира цо. Иштта цӀа а вахана шен хӀусамнене элира цо, я шега Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, Делан элчано: «لا حول ولا قوة إلا بالله, дукха баха боху вай шинга», аьлла. Оццу баха вай шуна уьш, Делах Ӏехо буьйлабелира уьш. Цул тӀаьхьа буьйсанна цхьа хан яьллачу хенахь, неӀ туьйхира кхара, неӀ тоьхна хьайиллича неӀ, дӀахьаьжча, хӀотта лаьтташ кӀант вара неӀарехь. Цунна тӀехьа дӀахӀиттина лаьтташ уьстагӀий дара бах цунна. Да цунах цецваьлла, цо хаьттира бах: «Ванах кӀант, хьо муха кхечи кхуза хьан?» аьлча, «Хьо мичара велла?» цецваьлла цунах ваьхна хьийзина дас цунна. КӀант элира бах: «ХӀай сан да, ша хууш ма вац. Ша хьа а лаьцна дӀавигнера цара, шен куьйгах бурж волуш тоьхна, когах бурж волуш тоьхна, эчигах ша дӀавихкина вара ша, буьйсанна хан яьллачу хенахь, вада дагахь, меттахвала волавелча, уьш дукха деза де эчигаш, дукха деза долуш, цара дукха чӀогӀа шен къуьйлуш, меттах ца валавелира, ваха ца велира, вада ца велира ша». Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, шена хааделира, шен къуьйлуш долу куьйгаш малхбала доладелира шен, когаш къуьйлуш болу когаш малхбала болабелира шен. Ша оцу юккъехула эчигаш юкъа малхделла, цу юкъара куьйгаш арадехира ша, когаш арабехира ша. Ша цигара араваьлча, цу эчигах ша паргӀатвалавелча, ша дӀахьаьжча церан уьстагӀий гича, и хьалхара лаьхкина и уьстагӀий далор ша хьавеара, элира цо. ТӀаккха цецваьллина да цунна дас хаьттира бах: «ХӀай хьанех, хӀай кӀант, — элира цо, — ма гена некъ бу и цигара мушрик, оцу Маккара Мединате хьакхаччалц болуш болу некъ, ма гена некъ бу иза, хьо цхьана буьйсанна хьо хьан муха кхаьчча хьо?» аьлча, «ХӀай сан да, — элира цо, — ша хууш ма вац. Оцу бурж волуш хилла ша хецавеллачул тӀаьхьа, оцу ша маликаш тӀе а маьккхина лелош волу сан дегӀ дай ма дара шен. Ша муха кхаьчча ма ца хаьа, хьо цхьана буьйсанна хьан ма кхаьчча ша», аьлла. Ӏуьйранна хьалагӀаьттина Делан Элчане, عليه الصلاة والسلام, цуьнга кхаъ боккхур бу ша шен кӀант цӀа веана аьлла, Делан Элча волчу, عليه الصلاة والسلام, и воьдучу хенахь, и тӀекхача Делан Элчано элира бах цунна: «ХӀай Ӏавф, — элира цо, — кхаъ бу хьоьга, хьо хьан хьо аьлла, АллахӀ Дала аят доссийна хьуна», элира цо. Цунна хӀара аят дийшира цара. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Баккъала Делах даггах кхоьруш хила волуш волу стагана АллахӀ Дала цунна гатто хӀоттинчун цу гаттонах хьалхавоккхур ма ву иза, «ويرزقه من حيث لا يحتسب». Цунна дагахь доцучу кепара АллахӀ Дала цунна рицкъа дойтур ма ду цунна. Иштта царех ду хьуна, АллахӀ Дала хьуна рицкъ совдаккхар, хьуна кхаьчна долуш долу, хьуна делла долуш долу рицкъана беркат совдалар бахьанех ду хьуна бах. التوكل على الله. Далла тӀе болх буьллуш хилар. Даггах АллахӀан тӀе болх буьллуш хилар. Ва пайхамара аьлла, عليه الصلاة والسلام: «لو أنكم توكلون على الله تعالى حق توكله». Шух цхьаъ валахьара, баккъала АллахӀан Далла тӀе болх буьллуш шух далахьара, аьлла ва пайхамара, عليه الصلاة والسلام. АллахӀан тӀе билла безачу кепара АллахӀан тӀе болх буьллуш шу далахьара, «لرزقكم كما يرزق الطير». АллахӀ Дала шуна рицкъ лур ма дара, хьозанан нуш долуш долу рицкъан санна рицкъ лур ма дара шуна. Ӏуьйранна ша арадолчун гуш хӀума доцуш, дӀадиллина рицкъ доцуш, ша сенга даха деза ца хууш арадолуш долу хьоза меца а долуш, и сарахь чудогӀучу хенахь дуьзна а долуш чудалуш долу рицкъ санна, АллахӀ Дала ицу кепара Дала рицкъ латтор ма дара шуна. Баккъала а шу даггах Дила ма-дезара хьакъ долуш шуна тӀе болх беш шу далахьара бах. Хьатимул Асам бохуш хилла-кх, Делан цхьа лай хилла-кх иза. Далла чӀогӀа дукха Ӏибадат деш, авлия волуш волу стаг вара-кх иза Хьатимул Асам бохуш. Иза цхьана дийнахь шен накъосташца хабар дуьйцуш вистхуьлуш Ӏаш, хьаьж дехкарх, оцу хьаьжах лаьцна дийца буьйлабелча уьш, чӀогӀа шовкъе хилира цунна бах. ЧӀогӀа шовкъе велира иза. Оцу шарахь чӀогӀа оцу хьаьж дехка ваха дагадеара оцу Хьатимул Асамна. Цул тӀаьхьа ша цӀа веана, шен чохь болуш болу шен доьзалшка, шен хӀусамнене охьахаийна элира цо бах: «Кху шарахь баккъала хьаьж дехка ваха дагадеана ву-кх ша, ма чӀогӀа шовкъ летта сен. Къаьсттина кху шарахь оцу хьаьж дехка ваха», — элира бах цо. ХӀусамнанас элира цуьнга бах: «ХӀай сан цӀийнан да, хьо хьаьж дехка хьо вахча, хьо дуккха заман гӀур ма ву хьо цига. Шаьш юучун, молчун вуьшта вай йоцуш йолу таронца, гаттонца, оха хӀун дийр ду, тхуна рицкъ хьалаттор ду, тхуна юучун, молчун оха хӀун дийр ду?» — аьлла, уьш гуттара а уьш къилбар хьовсушехь, оцунна Хьатимул Асам жимах йолу йоӀ элира бах. «ХӀей, — элира цара бах цо шен нене, шен чохь болу йижаршка, вежаршка. — И сан да вахча хӀун ду те, вахийтий ваха лууш хилча? Вайна рицкъ луш верг и ма вац, вайна рицкъ луш верг вайца вуьсур ма ву», — элира цо. «Сийлахь волуш волу АллахӀ вац вайна рицкъ латтош верг». И аьлча, бакъ боху ахь, элира оцу нанас. Кхийтира иза цо долчунна. Юхаяьлла, реза хилира бах и цунна. Цул тӀаьхьа Хьатимул Асам оцу хьаьж дехка хан тӀе а кхаьчна, и ара волчу хенахь, цуьнгахь дацара хьуна бах, карахь дукха рицкъ дацара хьуна. Оцу шен цӀахь бисина болуш болу доьзална кхаа дийнахь буьйсанна даъал царна рицкъ дитина, дисина долуш долу, кӀеззиг долуш долу ахча шеца схьа а эцна, новкъа ваьллера хьуна бах. Дала ша цхьаъ нисдийр хир ду-кх шена. Цига хьаьж дехкина хьаваллал ахча долуш ца ваханера хьуна бах. И араваьлла, и новкъа ваьлла дӀавоьдучу хенахь, оцу къепалла яхь йолуш волуш, къепалла да, эмкалш йолуш волу да, иза малх бевллера, цомгуш хилира бах новкъа воьдуш. Цунна царна берш арабевлира, оцунна дарба лело стаг вуй те оцу къепалла юкъахь аьлла хеттарш деш дӀавогӀуш, Хьатимул Асам шен тӀехьа хӀума а йоцуш, оцу къепалла тӀехьа а хӀоьттина вогӀуш вара, гӀаш вогӀуш вара хьуна бах. Цунна тӀекхаьчча, юха цунна аьлча, и цунна тӀе а вахана, цхьацца бахьанаш лелийра цо цунна дарба леладан. Цунах дарба хилира хьуна цунна бах. Цунах и дарба хилчахь, оцу къепалш йолуш волу стаг элира бах: «ХӀокху стеган рицкъа, и дӀай-сай новкъана цо еш йолу харж суна тӀехь ю шуна, кхо юучун, молчун шадерг шена тӀехь ду шуна. Кхунгара мел долуш долу ахча, кхунгара даьлларг шега доьхур ду аша», — элира цо. Хьатимул Асам цунах дукха чӀогӀа гӀадвахана, Далла хастам бира цо бах. Карахь рицкъа а доцуш араваьлла волуш волу ша, оцу кепара шена тӀе а лаьцна ша дӀай-сай вигар хьаьж дехкарх бала дӀабайа айбелира цунна бах. Цо Деле дуӀа дира бах, Далла хастам беш: «Я АллахӀ, хастам бу хьуна, и суна рицкъ суна делла волу. Я АллахӀ, и суна тӀера долуш долу и хало, гатто суна тӀера дӀа а еана волуш волу, и сан цӀахь бисина болуш болу сан доьзална тӀера айахьа, я АллахӀ», — элира цо. Деле иштта и доӀа дира цо, амма цунна цӀахь бисинчарех хӀун дара бах? Кхо де-буьйса дӀадаьлла шайн чу рицкъ кхачийначу хенахь, доьалгӀачу дене бевлира уьш, чохь даа мала а доцуш, шаьш гаттонгахь бисина, бераш делха доладелла мацаллина, шолгӀачу дене бевлла уьш Ӏачу хенахь, уьш бераш доьлхучу хенахь, оцу жимах йолу йиша ела къежира цунна бах. Оцу бераш, цуьнан йижарш, вежарш цуьнга элира боху: «Хьо сен йоьлу? Хьо бахьанехь ду иза. Ахь вайн да ваха ма вахийтина. Вайн рицкъ латтош верг ваха ма вахийтина ахь. Хьо ма ду бахьанехь. Хьо Ӏад Ӏийнехь гӀур ма вацара», — аьлла элира цо бах. «ХӀара тхуна хилар бахьана, хьо бахьана ма ду, сан кӀезиг эхь хета мегар дара хьуна», — аьлла. Цо элира бах оцу йоӀца: «Ша цецвуьйлу шух», — элира бах. «И Дела, вайн да и новкъа валарх, вайн рицкъ латтош верг вайца ма ву, АллахӀ Делехь ма ду вайн рицкъ латтор», — элира бах цо. Хьовсийша, мел цхьа чӀогӀа цунна Далла тӀе товжар. И рицкъ бакъ а хилла, АллахӀ Дала шена и лур хилар, оццул чӀогӀа дог-ойла цунна, мел чӀогӀа тевжина яра цунна иза. И Дала ша юьтур йоций и рицкъ шена кхачор дуй хууш, оццул ойла ма яра цунна и тевжина бах цо. Иштта оцу хьолехь болуш, цхьамма неӀ туьйхира бах, неӀ тоьхча араваьлча, вазир вара бах. Цо элира бах: «Бусалбанийн паччахьца талла дан арадевлла дара шаьш, шайн новкъахь хи кхачийнера, оцунна дала хи хир дацара шуьгахь», — элира цара. И аьлла хезча, оцу Хьатимул Асам бохучунна хӀусамнанас Деле доӀа дира бах: «Я АллахӀ, сийсара буьйса чохь даа хӀума доцуш буьйса яьккхина оха, тахана бусалбанийн паччахь тхан неӀарехь тхоьга хи доьхуш ву-кх», — аьлла элира бах цо. Юха араяьлла, катоьхна цхьана пушка чохь хи эцна араяьлла, цунна хи делира цо цуьнга бах. Цуьнга хи а малийтина, оцу паччахьо элира бах: «ХӀокху чохь Ӏаш верг мила ву?» — аьлла хаьттича, оцу вазирас элира: «ХӀай бусалбанийн паччахь, оцу чохь Ӏаш верг Хьатимул Асам бохуш волу, Далла Ӏибадат деш цхьана Делан лайх лай ву-кх кху чохь верг», — элира цо. Паччахьо элира, хезна шена, вуьйцуш хезна шена и стаг. Оцу вазирас элира цуьнга бах: «ХӀай бусалбанийн паччахь, хьо деношка хьаьж даьхка араваьлла ву бах аьлла хезна шена иза. Шен цӀахь болуш болу шен доьзална даа хӀума дитина ваьлла араваьлла а вац иза аьлла. Сийсара буьйсанна селхана дуьйна дӀа чохь даа хӀума доцуш, чохь Ӏаш бу аьлла цуьнан доьзал хезна шена аьлла», элира цо бах. Оцу паччахьо элира бах цуьнга. Шен гӀадъюкъе дихкина долуш долу доьхка хьадаьстира бах цо. Шен гӀадъюкъе доьхка, шен Ӏарбой цо аьлла тӀедухуш хилла духар, иштта тӀехь деза тӀулгаш даьхкина, бриллианташ хуьлийла уьш, алмазаш хуьлийла уьш, массо а эсамел хӀумаш кечвеш гӀадъюкъе доьхкуш доьхка хилла бах. И доьхка хьадаьстира оцу паччахьо шен гӀадъюкъе. Хьадаьстина элира цо: «Нагахь санна ша дукха везаш волуш стаг ша дийриг дой», элира цо. Шен гӀадъюкъе доьхка хьадаьккхина цо, доьхка охьадиллира, цуьнца мел хилла волчара шайн гӀадъюкъе доьхкаш охьадаьккхира бах. ШолгӀачу денахь и доьхканаш эца аьлла цхьа стаг веара цига. Оцо цунна и доьхканашна мах дӀа а белла, оцу чу йоьттина ахча охьадиллира цо цунна бах. Оцу доьхкан механашха чу йоьттина ахча охьадиллича, шайна баллал тоьар долуш долу оццул рицкъ охьа ма диллира царна цу чохь бах царна. Иштта АллахӀ Дала шен баккъала а дила дезаш кепара шен тӀетевжина волуш волу стагана АллахӀа рицкъ дӀа ца кхачош вуьтуш ма вац и бах. ومن أسباب زيادة البركة والرزق. Иштта Дала вай рицкъ совдаккхар бахьанехь, вай цунах беркат далар бахьанехь, бахьана ду хьуна хьайна делла долчунах ахь шукар дар, хьайна делла рицкъах ахь шукар дар, хьайна кӀезиг хьайна кара кхаьчна долуш долчунна ахь цунна хастам бар. Я АллахӀ, хастам бу хьуна. Ахь суна хӀара рицкъ делла, таханен, алхьамдулиллахӀ, суна тоьаш ду кхара суна алий. Ахь цунна хастам баро, АллахӀ Дала хьуна цунах рицкъ совдоккхур ма ду хьуна бах. Вай пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь цхьаъ веара цунна бах, шена сагӀа деха аьлла веача. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хурма лора цунна, элира цунна. И хурма елчахь, и шена еллара хурма кӀезиг хеттина, оьгӀаз а вахана, и хурма охьа а кхоьссина, дӀавахара и бах. ШолгӀа кхин цхьа стаг веара, вай пайхамар хурма ло цунна аьлла, хурма елийтира цунна, и хурма елчахь оцу стага элира бах: «АлхьамдулиллахӀ, Делан элчано елла йолуш йолу хурма ю кхара шена», аьлла. Оцу шена Делан элчано и ялар дозалла хеттина цунна, и хурмах хастам бира цо бах цунна. Вай пайхамар элира бах, Ӏалайхиссалату вассалам, шен чохь хилла лайне: «Яло гӀой, хьанех йолчу гӀой, цуьнгара 40 дирхӀам ахча ло ала цунна», аьлла. Иштта АллахӀан Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна совдаккхира и бах. Ахь хьайна делла долуш долу рицкъан хьо хастам беш хилла хилахь, АллахӀ Дала бах: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Аша нагахь санна шайн деллачун шу хастам аша бахь, аша шукар аша дахь, ша баккъала шуна догӀуш долу рицкъ совдоккхур ма ду ша шуна бах вай. Сийлахь волуш волу АллахӀ, и вай рицкъ лахар, хьанал рицкъ, вай рицкъ даккхар войла вайн сийлахь волуш волу АллахӀ. Оцу сийлахь волуш волу АллахӀ вайна эхартан ойла еш, вайна дуьнен чу хьанал долуш долу, беркате хир долуш долу рицкъ даккхар войла. АллахӀ шен дуьхьа вай вовшийн дезачарех дойла. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب.